I say make I prank one Hausa guy wey dey drive keke for my side. Na so I take enter trouble. Eh? So these guys no understand wetin be prank at all. All of their brother just dey come one by one. Another set, another set go dey come line by line. Another set again. This one, another. These people are ready to stop and fight for their brother. Eh? See another set. Omo, no be small thing o. Eh? Prank come change to another thing. They even change am for me sef. Eh? Even pastor stop. Nobody wey no stop because of these people. How are they doing this organization? Hey. Give me change. Change. You know I get money. I give you 1,000 as I enter. I say you never give me money. I give you 1,000. When I enter, I no give you 1,000. I know. I no give 1,000 now. I no give you now. Ah, see me see problem o. No. Guy, you know the one I give this person 1,000. No, I never give you money now. I never give you money. You know the one I no give this guy 1,000. Wetin you dey talk? You say you Make una answer una sef now. Omo, time dey go, wan comot for here o. I don't know, you say he don give you money, give am change, abi say he no give you any money. See, give me change now. See, I no get any other money here. Everything, nobody give am money now. I dey go sell my pikin no well, abeg o. Which kind no 1,000 for here? I give you, you put am. I no know what, all this. Open that place wey una, open this place wey una dey put something. Open am. Yes, na nobody give am money now. You put money somewhere, lock am. You dey tell me this thing. Make una do make person comot for here. I no wan this one. Nobody give am money now. Give me something now. I dey talk. You dey think say I dey joke. Give me money. Give me money. Nobody give am money now. Wetin happen? Wetin give am money? Nobody give am money. I say I give you 1,000. You dey talk this thing. No, nobody give 1,000. Huh? I enter keke for there. I give am 1,000 as I enter. Make him give me change. 800 naira, he no give. Ya ba, ya baka naira 1000. No, bai ba naira 1000 ba. I no ba give am money. Wetin happen? I know, I say they come by that bus, I don't come. Nobody give am money. I give am, okay. Where una dey put money for here? Come help me open am. Make we check whether 1,000 dey. E get 1,000 na, amma nobody, na you nobody give am. See me see problem o. Say una dey sleep, abi wetin dey happen? Me, I no understand o. Wetin dey happen? You say you never give am, never give am money, no give am money. Wetin dey happen? My own problem be say if you say na only 200 I give am like this, I for just dey go. But me, I need the 800. Make I continue where I dey go. Him dey tell me say I no give am money. You have to give me money. Come give am money na. Bani ba. Come give am money. Nobody give am money na. Oga, check am now. Make I check wetin. Make I check wetin. Wetin dey here? Nothing dey again. No, nothing dey for my pocket. This one sef na. Na dey delay us for here. Me, I get where I dey go. Oga, this one nobody give am money now. Wetin you dey give am, nobody give am. Give me. Check. Search yourself now. Search yourself first. Na you, na you get money now. Na you nobody give am now. Na you don give am, nobody give am money. Hey, problem don dey o. How much be the money say give? Say give you 1,000 naira. Say give am 1,000, nobody give 1,000 now. Ah, wetin dey happen for me? I wan move ahead o. Wetin dey? Me, I go corner for this keke dey go o. Ah, let's say you give my own money back sef o. Yeah, how? I don't know what you dey do now. Do now. Ah, do now. Oga, get check am, check am now. Make I check wetin. Make I check wetin. Nothing dey here. I no know wetin happen. This man say don give you money. I no know wetin dey happen for here now. Make una arrange una sef back comot for here. Make una arrange una sef back comot for here. I get where I dey go. I go leave am for you. Abeg, I wan comot for here. I go just leave am for you like this. I go say nothing dey, me I wan comot for here. Abeg, make una answer una sef o. Ah ah, wetin be that one? I no like you. I get where I dey go. No, police. See, come, come. Help me explain, give am say. Haka da mutum muka ya. Oya, make him find like 400, give me. Kai, to ni na rasa ta ya ma zan yi abin ga. I say they give am money, nobody give am money. Why na? Shi da ya bada 1000. Wetin dey happen? Say una dey call na, abi wetin happen? You say, but you dey hear Hausa well, abi? But you speak Hausa like this. See, I know you dey laugh with your brothers here. You know wetin dey happen. This one no be laughing something o. Eh? This one no be laughing something. This one no be laughing something. Ah. This one no be laughing something. Wetin una dey laugh? I say make him find, help me tell am, give me 400, make him give me. Make I use dey go where I dey go. Na wetin I talk. Ah ah. Oga, the party dey give my money, I wan dey go now. You no wan give am money now. Wetin happen now? You get mouth still dey talk. I give you one, the only 1,000. So I go just dey enter keke without. Kai ne ba ka san bai baka ba. Bai bani kuɗi ba, no ba give am money now. Tima fi muka kaga damu. Make you take the money. Fi muka. Take am. Chop the money. You no wan give am money now. No go go collect your money. Go collect your money now. Oga, give am money. Yes. Leave am. Why give am money? No, if you dey fear, follow me, follow me this side where I go go now. If I say you smoke. Yes, Oga. To cause to stop fight. That one. Hello, wetin happen? Anything happen? You say no give am money, you say no give am money. Give am change, make you leave am for am now. Come dey leave the change for you. Person wey give 1,000, he go go say make he go. You say person wey no give 1,000. I give am, I give am. Now they talk say give am the money, say this one say no give am. I mean, I wan comot for here. Take am from there. Even this guy wey dey for back sef, confirm. I don't understand you. I don't understand. Go, no collect change. You no collect money for this guy hand. Like, you waste my time. You dey for, you no go fight am. Dey smile. All this kind of Ya ce wai a bashi wai ko da 400 ne ya wuce. Say 1,000 na small money. Na me una carry me comot here, jare. Ah, mosquito dey here dey bite me. I dey here dey talk nonsense. Duk da ya ce a baka 1000, ya za a yi? Bai bani ba mana. I go give this guy money, give am money, we comot for here. Which guy make I give am money? I talk say I don give am. Okay, I talk say make I leave am. I talk say make I leave am. Na him wan leave 800 naira, I comot for here. You give am 1,000, you go leave 800. Na true. Give am money. Oya, give me, oya, give me my change na. Oh, make I give you. Ah. Oga, give am money, the boy. Give am money. Make I person inside. Give am money. Give am money. I don give am money. I say na only 1,000 I carry come out. No be only you dey inside keke. People dey inside keke say I no give you money, say don't give you money. They no wanna enter. They no, they come late. No, they take care of their pocket. They don't let you go. Ba ji ba, ba ma buɗe ba, tun can mun ka to, mun ka to, ba su kan. No ba give you, no ba give you money. You no put am for pocket. You no put am for pocket. You no get money for pocket. Oga, I give am, make I money put for pocket. Which kind thing be that one? This should be say they speak outside. No, I no dey understand their language. Ah, ah. I say make I kuma leave am. I say make I kuma leave am for you now. Na wow. You no fit hold this guy for ransom. You dey laugh. Wetin dey laugh? You no fit hold am. You no fit hold am. She dey there. How you wan take the job? I say I don leave am. Look am for everything. No collect money for your hand. Oga, you no go lush am. You no go lush am. Lush am, go collect money. No collect money for your hand. Na which kind thing you dey do sef? You sabi do something. So in the call again, because he give him 1,000, make him give him. Wetin you say make I do like this? Wetin you say make I do? No money dey again. I give am. How much be keke from there to here? How much be keke from here to there? Wey I no go no money dey enter. Now I no dey even ginger am. You no know whether I wan leave you or not. Me sef, I say make you give me my 800. My 800. Ah, ah. You no know wetin be 800? I give am 1,000 as I enter. Ko shi matsalan da ya samu, in ma bai da kuɗi ne, kai ce mai bai da kuɗi kawai, shi kenan ya tsaye ɗin shi. Amma bayan ya zo ne, wasu wai ya ba shi naira 1000. I suppose do wetin? Kuma daga baya, wasu ya ba 400 zai wuce. I hold the money for hand, so as I dey enter, I dey give am. So that him go fit find change. Should in case change no dey. Wetin you dey do? Wetin you dey try tell me? See, Funny man. Why you stand like you no go hold this guy collect your money? Person wey get the keke na you dey ginger am. You just dey ginger am. You no go collect your money. How I no go laugh? You go use am lose other passengers. So e better make you leave me. Na here I dey go. You wan follow me now? Follow another street. I don dey go. Oga, no get CC. Oga, no collect money o. No get money. Say guy, you get money. Wancan da ka gani, wala. Don't worry, don't worry. He don win. He don win. Don't worry. This guy na be the mutu sef. I no understand.